Le Pathien a ṭha a, harsatna, beidongna le buoina chi tum tumin ei ram mi chim sien khawm Pathien mi ṭhuoina chu a ṭhul chuong naw a. A ni dan taka lem chun ei khawsaknahai a tlung a, ei hriselnahai a tlung a, ei nuom ang anga ei um thei lai hin chu Pathien mi ṭhuoi khawm hi ei hriet fuk naw tieng pang lem a ni a. Pathien mi ṭhuoina chu an lang theina ding chun harsatna hmuna hin a fie hlak a nih. Chanchin Ṭha Meiser Sita Mizorama kum 2010-a Gospel Centenary tling lawmna ei nei ṭuma Chanchin Ṭha Meiser kan lak lai khan hmun dang danga buoina um nuoi nuoi a, khang laia ka ngaituona thil pakhat ve chu meiser chawituhai kuo kha buoi ve ṭhak loin hlim em emin kan fe ve chu ti. Khawvelin harsatna buoinahai hi tuok hlak inla khawm, miin Pathiena uma Chanchin Ṭha hi a chel a ni phawt chun, mi buoina karin hlim takin, lawm takin Pathien Thlarau hi ṭhuoiin a lo um zing thei a nih. Chuleiin chun, harsatna le buoina hi a lien lem a ṭhang naw sien la, Pathien mi ṭhuoina hi a lien lemin ṭhang pei sien ti nuom um em em. Kohran ṭhuoituhaiin a thlarau mi naw tak el hi Thlarau Thienghlim tlung champha a, Pathien thutak hril dinga ruota ka hei um hi department head kuoma khawm ka sel a, nang khawmin thaw ta rawh e, department head tak, hun i chang naw khawp el ka hei ti a, amiruokchu ditsak takin, nauhai, thil indutin a mi hung pek dingin ka hei hriet a, lawm um ka ti a, Pathien le mi ruottuhai chunga khawm lawmthu ka hril a. Chun ei inṭawngṭai pek rawp a, ṭawngṭai pektuhai chunga khawm lawmthu ka hril a nih. Le thuhma sei tak ei hril hmain Pathien kuoma ṭawngṭai ei tih. Lalpa, mi hmangaitu kan Pathien, mi lunginsiettu, nauhai hmangaia theinghil ngai lo Pa, i nauhai hin, nauhai chunga i hmangaina ropuizie hi kan hang hril a. I ropuizie, i mi hmangaina ropuizie kan hril lai zing hin, Lalpa, mi kawmaw le sel hrathai ta dinga i hmangaina ropuizie hi lo insang nawk pei bawk si a. Vawisun hun chen hin i lawmna hmu tlak lohai kan ni khawmin, Lalpa, nangin kan hringna dam i mi hla pek a. Khawvel buoina harsatna tam tak kara Lalpa, nangin i nauhai i mi la ṭhuoi zing kan lawm a, lawmthu kan hril che a nih. Mi hmangaitu kan Pathien, Thlarau Thienghlim, khawvela Lalpa, nangin i mi pekna champha chu chu hriet zingna, ni ropui tak el hai Lalpa, kan phak ang tawk tawka la hmang thei kan um lei khawmin lawmthu ka hril che a. Kei khawm i nau tlak lai lo tak el, Lalpa, rawngbawltu lai po a tling naw tak el ni lang khawm ditsakna ka hei chang a. I thutak puong vetu dinga hrila ka hei um dam le hluo thei dinga ka hei um dam hi ropui ka ti, lawmthu ka hril che a. I kohranhai chawmna hmun platform-a hin Thlarau Thienghlimin Lalpa, keima thu hung hril zing la. Chuhai chu i kohranhai ta dinga malsawmna ni theina dingin ka hmur, ka lei le ka ngaituona mi control a, Thlarau Thienghlimin ngaithlatuhai le mi pawl dingin ka ngen che a nih. Kan nga a, Lalpa, i thu hril, i thu kan i hril ngaithlatuhai khawm kan hmu phak ta nawh. Sienkhawm nangin Thlarau hmun khata mi pawl dingin kan ngen che a nih. Iengkim hi ropuina dingin Sandamtu Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen. Awle, ei hril tak ang chun khawvel a danglam ta de aw a. Khawvel pum huopa natna chi tum tum an leng ta a. Ei hmu phak le ei hmu phak lohai dam an leng a, amiruokchu thu hril zata COVID-19 hril sa el hi chu nghawk chu um ta ka ti a, ana chu hril lo thei lo a nih. Natna danglam tak a nih. Natna dang chu hmu suok a ni pha pha le ei inṭawi awm a, thei tawpin ei inbawisawm a. Hi natna ruok hi chu natna ei pai ti hmu suok ei ni hma khawmin inring hla thei thilhai chu ei insie hran a. A hi natna invoituhai lem chu chu thi ngei ngeina tur chu a ni ṭhak nawh. Natna dang po nek khomin thi ṭium naw an naw lem, a ni lem an naw am a nih. An sawngbawl dan le enkawl dan le a environment kuo hi ṭium a, a ni la. Chuleiin chun quarantine-a lo um, annawleh damdawi ina lo um hai khomin ni raw se ei lo ngaithlak fuk a ni khawma, thi ngei ngeina tur a ni nawh. Ṭi ding chu um nawh. Amiruokchu boruok inleng vel le khawvela natna inleng hai lai chu a mak pawl chu ni reng reng a nih. A natna invoi hai pei chu insawngbawl um ta nekin ei insie hran a. A fal thei ang takin ei insie hran a ni chu. A mak em em a nih. Chuleiin chun hi natna hin a keihnoi thil reng reng a hin thlasietna thil a tam nuom khawp el a nih. Sungkuo ṭhenkhat hai kim thei lo, ṭhenkhat chu mani sung le kuo hai laia fe thei bawk lo hai dam, thlasietna ang zawng hin a thawk nasa em em. Chuong ang peiin hieng ang khawvela natna leng ta khawma hieng anga rawngbawl dan hai hung um a, Pathien thu ei hril khawma a ngaithlatu hai hlak ei hmu ni ta lo, ei audience hai khawm ei hmu ta naw cheu a na. A mak em em a nih. Tutu am in lo ngaithlak a? Ṭhenkhat pasie tak, harsa ti tak hai nei lo ngaithlak am? Ṭhenkhat chu thuhriltu ropui tak tak hai khawm ni ngei tih. Harsatna nei lem lo, Pathien thu chu a hmu fu fu haiin ngaithlak an chak pei, an ngaithlak pei hlak. Ṭhenkhat chu ṭhangpui ngai ngawi ngawi, ṭhenkhat fahra a inngai ngawi ngawi, ṭhenkhat lungril rimsi ngawi ngawi hai khawm ei nei el thei. Zu dawn a thliek a baka lo um hai chu ei um bek bek ka ring nawh, online-a inthawka ngaithlatu hai hi. Ieng po khawm ni raw se. Pathien thu chu ei lungrila um dan ang peiin hril ei ta. Lalpan ei ṭul ei poimaw ang peiin hieng hin an mawng tira a sukpung hlak a nih. Le Pentecost Day a hung tlung a, hi hi taka rawngbawltu dinga ruot ka ni hma khawm khan, Pentecost Day hi keima channel-a khawm sermon thun lang a ṭha awm de ka lo ti a. Amiruokchu, chu chu taka ka lungril le tuta ruot ka ni nawk hnunga ka lungril chu an thlak danglam nawk ta a. Ieng dang khawm a ni nawh. Hi Pentecost Day message nia ka hriet chu, fahrain fesan naw ning cheu ti tak hi a nih. A ropui ka ti em em. Pathien hmangaina ropuizie inlangin ka hei hriet a. A thlamuongthlak em em a nih. Fahrain fesan naw ning cheu. Pathien thu ti mei tih. Chanchin Ṭha Johan bung 14, chang 15, nangnin in mi hmangai chun ka thupekhai chu zawm in tih. Chun Pa hning ka ta, ama chun thlamuongtu dang peng a ti cheu, chatuona in kuoma um dingin. Chu chu Thlarau indik tak a nih. Khawvelin chu chu a nei thei nawh. Ama an hmu naw a, an hriet bawk naw leiin. Nangnin ama chu in hriet, in kuoma a um zing lei le, nangnia a um ding leiin, fahrain fesan naw ning cheu, in kuoma hung nawk ka tih. Thlamuongna ka mak pek cheu hi, keima thlamuongna ka pek cheu a, khawvelin a pek ang cheuin ka pek naw cheu hi. In lungril lunginzing naw raw se, ṭi khawm ṭi naw raw se. Lalpan a thutak ei tiemhai tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. A ropui em em, hi hang hrilna context hi ei thlir a. Lalpa Isu Krista, a rawihai le an chuktirhai rawi le, hi khawvel an fang a. Damnaw mitdel an sukdam a, a lo thiktu le a lo inmantirtu dinghai le hmelma kar an invak khawm a, thlamuong takin an um. Chuong lai zing chun, ei tulai ṭawng taka boss pa takin van tieng a lawn san tak ding a na. Chu chu boruoka chun an um a, an ṭawng dawk lem chu ni naw ni, in lungril lunginzing naw raw se. Pathien in ring a, kei khawm hi mi ring ve ro. Ka Pa ina umna tam tak um a, um naw chun ka hril ta ding cheu, in ta dinga hmun siema fe ding ka ni e. Hung kir nawk ka ta, ka kuoma lang ka ti cheu, a ti a. A hung kir nawk ding thu a hril a. Chun ka fe hmang hi in ta dingin a ṭha a nih, a ti a. A hung nawk ding thu a hril. Chuong lai zing chun a taksa hung nawkna ding, a ni, mi thienghlim lawr, a mi thienghlimhai lawr dinga hung nawkna dinghai dam, taksa ngei hi khawvela rorel dinga a hung nawkna dinghai khawm ning a tih. Amiruokchu hang thlamuongna tak el chu, hi taka a ropui ka ti em em chu, Chuongchun ka fe hmang chun Pa hning ka ta, ama chun thlamuongtu dang hung pêng a ti cheu, chatuonin in kuoma um tang a tih. Tuhin kei chu ka fe hmang de khawma ka la maksan cheu a, thlamuongtu ka hung tir nawk pha pha chun chu chu maksan ta naw ni cheu a, fahra khawmin maksan ta naw ni cheu ti hi ka hril cheu a nih. A va ropui lawm lawm de aw. A le, ei thupui hi chu a hnung tieng deu khawm la zuk sie inla. Mizo hla phuoktu chun, Lal Davida le hruoitu Mosia lei arsi lian an her liam ta. Tunah Lal Krista le Thlarau Thienghlim kan puithiam lal ber le kan arsi chu a mawi em emin ka hriet a nih. Hi hi taka hin Judahai ta dinga ṭhuoitu ropui, Israelhai ta dinga ṭhuoitu ropui, Mosihai leadership le Davidhai leadership hnuoia um chu a ropui zie, harsatna le beidongna hmuna chun a thlamuong thlak zie kha a zuk ngaituopui chu a ni ngei a nih. An dik khawp el. Mosihai leadership hnuoia hin hang um ve a va thlamuong thlak lawm lawm de aw. Pathien hmain mipui aiaw hin an ngir tak zet a, Pathien rawl an lak a, an lak thlak a, mipuihai kuoma an inhriettir a. Khang khan an suksuol a ni khawma Mosi hin Pathien voi tam a dawr pek a. Hieng mihai hi i hrem ding nek chun, kei hi lekhabua inthokin mi thai hmang lem rawh, ei ti hai dam. An suolnahai hrem nek chun, Lalpa, Aigupta mihaiin nakie hin i ṭawngbau hi hre pal an tih. A ṭhuoi suok tieng si a, a ṭhuoi tlung thei si naw tieng an ti che, chuleiin chun i lunginsenna hi lan her hmang la, la ngaidam rawh, a ti a. Pathien a hang thlem dai peknahai dam kha Israelhai ta dingin Mosi leadership dam a ropui em emin ka hriet a nih. Beidong huna dingin, ana hman Mosi'n a hang thisan meu khan chu chu ni 30 an sun a na. A ruong kha milim bieka an biek an lau ning a tih, Pathienin Mosi ruong a thup ta pei a nih. A hnunga pa Joshua ngaisak naw pal an ti ti an lau khawm ning a tih. A ropui bawk a nih, khang ang ṭhuoitu kha nei inla vawisun huna khawm hin aw khai. Chuong ang bawkin David, Lal David hai dam, ka beram, ka pa beram ka veng lai khawmin, sakeibakneihai, sateneihai an hung a, an khak a, ka man a, ka pawt nawi el an nawm. An beram venghai an him em em, an nau le tehai khawm an him a. Amalek ralhan an lak khawma hnawt lang hnawt phak ka ti an ta, an hnawt a. An hmelmahai chen khawm khu kha thlamuongin an um a ni chu ti. Chuonghai Israelhai hun laia Mosihai rawi, Lal Davidhai rawi, Lal Davida le hruoitu Mosia lei arsi lian an her liam ta, ei tina a thiem em em. Ana chu, chutaka khanghai ringawta khan an nghat nawh. Chutaka a sentence pahnina a hril hi iem a na, tuna Lal Krista le Thlarau Thienghlim, kan puithiam lal ber le kan arsi chu a hei ti tak el hi va ropui lawm lawm de. Khang ṭhuoitu ropui tak takhai nek khan, Lal Davida le ṭhuoitu Mosihai rawi an ropui a, hnuoia arsi lien chu an nih. Sienkhawm khanghai neka ropui lem chu tu am a na, tuhin Lal Krista le Thlarau Thienghlim. Ei puithiam lal, thiempu lal tak le arsi chu ei ti a nih. A ropui khawpin ka hriet a nih. Chuleiin chun Thlarau Thienghlim peka ei umna hi a ropui zie hi man thar pei inla ti hi nuom ka ti em em. Naupang theological view ang zawng a ngai naw inla ka nuom chu. Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hi an inang vawng, an lien zie, chatuon mi nina po po khawm tu khawm zuk degrade ding chi khawm an um nawh. Amiruokchu, eini hi mihriem inthla sawng dan, hang inngai dan a hin chu, Pa hi len hlur el a nih. Pa, a ang ta, Pa ta, Naupa. Chu zoa chun Thlarau Thienghlim a hung zui deu ri ta chu ti. Pa, a ropui em em, Pa ngirhmun, Naupa. Chu chu chu, second step-a Thlarau Thienghlim, third step ang deuin ei ngai chu ti. Chu mindset chu a um ve thei ngai ni chu. Amiruokchu ringtu nun, tuta ṭumin Thlarau Thienghlim ropui zie le Thlarau Thienghlim sinthawin ringtu nun a kei ṭhuoi dan hai po po hi a rengin ngaituo phak naw lang khawm ka hei ngaituo hin, a va ropui lawm lawm de aw, Thlarau Thienghlim peka ei um hi, tiin a mi them zing el a nih. A ni dan dan a hang sut lem chun a ropui til til am a ni kha, a chin til til tia ei ngai dan ang deu hlek khan theological view tak tak a ni nawh. Hienga ngaituona ei zuk sui a ni chu. A ropui lem pei an nel ta naw am a ni. Pa, eini ringtuhai ta ding lem chun, Pa chu creator, iengkim remruottu chu ni ngei a nih. Amiruokchu eini misuolhai ta ding chun, chu chu neka la ropui nawk chu, Naupa, sandamtu, intlantu, thiem min changtirtu ei nei hi a ropui nawk deu deu a ni naw am a ni, ti pei thei ang a ni chu. Thil ropui ei ti hi ei nuna sinthawtu a zirin ei ngai ropui pei. Ama ropuina hrim chu thuhran, eini tieng panga ei sawr ṭangkai dan dungzuiin ei ngai ropui pei tho a ni chu. Chuleiin chun Pa ropui em em lai khan, Naupa, sandamtu, intlantu, mi sawfaitu, thiem min changtirtu, khawvelin thiem naw min changtir lai khawma thiem min changtirtu, ka hming hnaisai lo Pa hmaa Isu mi ṭantirtu, a ropui em em. An le chu che khela chun iem a na, Thlarau Thienghlim, e khai, Thlarau Thienghlim chu a ropui nawk deu a ni naw am a ni, va tina ang a ni ta chu ti. Chu chu thlirna kia inthoka ka hei hril a ni chu. Naupa intlantu chau a ni ta nawh, sandamtu chau a ni ta nawh, ṭhuoitu a ni ta. Thlarau Thienghlim chu sandam nauhai ṭhuoitu a ni ta, thlamuongtu a ni ta, beidong huna mi thlamuongtu, iengkim harsatna ei tuoka mi inhriettirtu, mani suol khawm ei hmu thei tak naw lai khawma ei suol mi inhriettirtu, pansak panthlanghaiin ei suolna mi zuk inhriettir chu a kia ngei vawr el a nih. Simna tieng panga thawk ngai naw, ei mit a sen ram el a nih. Rawngbawltu le rawngbawltu incorrect hai khawm ei mit a sen ram el a nih, a na. Thlarau Thienghlim min a mi hang inhriettir ruok chun chu chu simna lungril, ṭap bawk, lawm bawk, koidarna lungril a mi zuk pek a, a ropui ta em em. E khai, sandam chau ei ni ta nawh. Sandamna chang chauhai ni ta loin ṭhuoitu ding mi pek a. Kawng tinrenga Thlarau Thienghlim thlamuongtu, beidongna khur thima ei um a, tukhawm sung le kuo hmu ding ei um naw lai khawma mi zuk thlamuong ngawi ngawitu, um thei nawna nei lo. Ka fe hmang hi in ta dingin a ṭha a nih. Ka fe hmang chun ka Pa kuoma hning ka ta, thlamuongtu dang a hung pek ding cheu a nih. Ama chu chatuonin in kuoma um zing a tih, a va ropui lawm lawm de. Amiruokchu khawvelin ama chu an hriet naw nih, hriet dan a um nawh. San chu thlamuongtu Pathien Thlarau Thienghlim khawvela hung tir hi ring nawhai ta ding le sandam lohai ta ding chun hriet dan a um nawh, thlarau tieng thil a ni chu. Chu chu thlarau indik tak a nih, in kuoma um zing a tih, an dik, a va ropui lawm lawm. Thlarau indik takin mi a maksan ngai nawh. A chengchil ta ding cheu a nih. Tuhin chu ka um a, ka fe hmang vel a. Amiruokchu ka fe tawp, ka fe pha pha ruok chun in kuoma hung a ta, chatuonin in kuoma um tang a ta, fahrain maksan ta naw ning cheu a. Chuleiin chun ka fe hi in ta dingin a ṭha a nih. Hre chieng inla chu in lawm ding a ti kha a va ṭha lawm lawm de aw. Hla phuoktuin, aw, i hung lai ang khan tuhin ka hmu thei naw che. Sienkhawm i mi hmangaina thucha ka lungrila a cham zing. Ei nu le pahai mi maksan fe dan le an ang nawh. Isu Krista vana a lawn hnunga sandamna mi hung intlun pek a. Hi khawvelin sandamna famkim a thaw zo tak hnungin khawvela hin a la leng a. Ni 40 vana a lawn nawk a, chu hnung ni 10 hnunga, ni 50-na ni charel chun chu Thlarau Thienghlim chu a hung tir an ta chu te. A va ropui lawm lawm de aw a. Ana, Pathien hmangaina inthuk zie. Pathienin a nauhai hieng lawm lawm, a khawvel a nauhai chau khawm a ni nawh. A nau nawhai suol leia inṭhe ta, Eden huona inṭhe ta khawm lo ni inla. Ei hril sei taluo ding a na, a zun thuk taluo ding. Mit khap kar chau el ka mak che a chu kumkhawtlung zai nemna in ka nei nawk che a nih ti hai dang. Sawt hi mi maksan naw reng reng a ni chu te. A va ropui lawm lawm de aw. Ana, Pathien hmangaina hang hmun chu a va thlamuong thlak lawm lawm de. Eini ruoiin ei nauhai ruoi ei maksan a. Khang khan lungmuong takin lo um ro. Hi bufai hieng lai hin chuong ang khang chu ka sie a, ei ta, ei thil sie, ei maksan thilhai lei khan thlamuongna ei inkhum. Pathienin a maksan chu, ka taksa hi um naw sienla khawm thlamuongtu dang ka hung tir ding che, pek ding cheu a nih. Ama chun suol thua dam, fel thua dam, khawvel hi thiem naw inchangtir a ti a. Chuongchun a hung tlung pha le thilthawtheina nei bawk in ta. E khai. Chu chau a ni naw, thutak popoa chun a ṭhuoi lut ding cheu a nih. Hallelujah. Chu chu nun chu ei nei am aw ti ruok chu ei lo inen zing ding ni sienla, nuom um em em a nih. Hi Thlarau Thienghlim ropui tak el hi khawvela hin a hung tlung ta ngei a, a nauhai laia hin a hung tlung ta ngei a, a sandam nauhaiin ei chang bawk ding a, amiruokchu Thlarau Thienghlim inchuktirna, keiṭhuoina le umpuina nun lai tak el hi eini a hin a um am ti ruok chu inngaituo chu ṭul. Chu lai chu ei thupui tak a la zuk ni chuong nawh. Chu Thlarau Thienghlim a hung pek hi a ropui em em. Thil pakhat, thil pathum laia a neu deu hlek hung tlung ang a lo ni nawh. Ei Lalpa Isu Krista hung pieng hma khawm khan, ana la zuk lut met inla. Hi ei hang tiem a, Thilthawhai bung 2-na thu kha ei hang tiem a. Pentecost ni a hung tlungin, ei ti la, ka lo hril ta hlak a. Kei thingtlang pa mawl ei ni hlak bawk a. Tuta hmaa ka lo ngaidan lem chun, Thlarau Thienghlim hung tlungna ni hi Pentecost ni ti angin ka lo ngai hlak chu ti. Pentecost ni ei inbuk a nih, ka lo ti hlak a ni chu. Annawh, Thlarau Thienghlim hi iengtik niin am a hung tlung a, Pentecost ni kuo khan a hung tlung lem a nih. Thlarau Thienghlim tlungna ni hi Pentecost tia an inbuk ni loin, Pentecost ni hrima khan Thlarau Thienghlim hi Pathienin hung pek. Iem a na a san? An le hi Pentecost ni tak hi ieng ni am a le ei ti chun, ni 50 ni ti. Ieng ni 50 ni am? Isu a thi a, tho nawk a. Khawvela ni 40 a cham a, vana lawn a, a ni 10 ni, rengin ni 50 ni charin a hung tlung. An le chu ni 50 ni chu ieng ni am a na ei ti nawk chun, Judahaiin Fekan ruoi an kil a inthawka Pentecost ruoi an ṭhe ni taka ni 50-na ni a nih. An le chu Pentecost ruoi chu iengtik huna am an hmang le? Sinai tlanga dan a i pek ni char kha a ni chu. A va ropui lawm lawm de. Pathien thu hi a bul le ler hi an mat vawng a le, Pathien thu inkal reng reng a um nawh. Vawisuna mihai inla lungling thei ding khawm ei um chuong nawh. Tina mihai Israelhai le lo hnawltuhai thei da. Ana hman nang olive a pupa zawm mei mei hman ung naw rawh. Nang hman zawm i ni chun a kung takhai lem lem chu chu zawmin an um nawk ding an tihai chen kha a ni vawng le hril seng naw mei ni. A ropui em em. Hi Pentecost ni hi nuhmei ni pangngai la a hung intlungtir nawh. Israelhai Lalpain ṭhuoitu dingin Gosen rama an inrumna hriet a, ṭhuoi suoktu dingin Mosie tir a. Ana chu Mosie ringawtin a ṭhuoi nawh. Pathienin a umpui zie, fahrain a maksan naw zie suklangna dingin dan a pek a nih. Ana Mosie dan a ropui em em. Mosie ti le dan, Isu Krista ti le Thlarau Thienghlim an kop tlat. Ana man, Mosie chu Israelhai ṭhuoi suoktu dingin a ruot a. Ana chu ama remhrietna a ṭhuoi dingin a ti nawh. Hallelujah. Vawisunin hi thu ngaithlatuhai khawm hin ṭhuoitu khawm um ei ta. Ei remhrietna hmanga ṭhuoi dingin Lalpan a mi ti der naw ni ti chu ngaichang phawt ei tiu khai. Pathienin dan a pek a nih. Dan ṭawngsie ei ti hlak a chu ropui em em a na. Kha dan a pek ding an chu Israel mipuihai khawm a hung hnai ro naw raw hai se. Insukthieng raw hai se. Ramri zu kham rawh, tlang hung tawk pal an tih. Sumpui le mei le, ehe khai. Nasa takin an thuom a, Mosie khawm an thinhawp zak el a ni kha. Chuongchun dan a pek a, ana man Israelhai keithuoitu dingin, kha dan cheltuhai chu Kanan rama saw a thuoi a. Dan lo tluksan, chite an tluksan met chun chu an tlu hlum pei, Pathienin a hrem pei el an chu te. Ana kha dan kha ropui em em. Ana man Israelhaiin ropui an ti taluo a. Pathien kuom thuoi tlungtu ding ruom an sawn a, ana chu kha dan kha Pathien kuom thuoi tlungtu ding ni lo. Kha dan khan Isu Krista chen, Mosiein Joshua chen a thuoi ang khan, kha dan khan Isu Krista chen thuoi a ta, Isu Kristain Pathien kuom a thuoi tlung ding a nih ti kuo kha an man fu naw a, danin an tawp a. Paula hai ruoin kha dan kha thiem changna a ni naw, Isu Krista hi thiem changna a nih ti an man fuk a. Chuleiin chun dan an ngaisang ta naw a. Ana chu dan kha ka hnawl naw. Dan chu Krista kuoma mi keithuoitu ding a nih a. Chu dan hnuoia chun khar khipin ei um a ni kha, a ti. Le hril sei ta naw mei ni chu lai chu. A ropui em em. Kha dan kha Israelhai ta dinga thuoitu ropui tak dinga Pathienin a pek ang khan, aw kha dan, Lalpan Sinai tlanga a pekna champha tak an inserna ni Pentecost ni ngeia khan, van Thlarau Thienghlim chu nuom a, gift pangngai ang naw, Isu Krista hung pieng khawma var nasa tak le rawl ropui takhai le a hung inthuom ang khan, Thlarau Thienghlim hi khawvela hung tlung khawm hi nuom a, eini thilin gift pangngai le ni naw. Pathien pakhata mi kuo kha hi khawvela hin a nauhai mi thlamuongtu ding le, mi keithuoitu ding le, mi awptu ding le, ei suolnahai mi inhriettirtu ding le, nau ei ni zie mi inhriettirtu ding dam Lalpan a mi hung pekna nia chun, ri thlipui angin a hung inthok ve a nih, a va ropui lawm lawm de aw. Chuongchun Pentecost ni a hung tlung chun an rengin hmun khata an um khawm vong a, kar lo vana inthokin ri thlipui angin hung hrang ta a. An umna inhai hung sik sik ta vong a nih chu te, va ropui lawm lawm de. Pathien Thlarau Thienghlim sinthaw danhai dam hi inpek pangngai naw, Pathiena mi pakhat chatuon mi a ni zie hung lang em em. Ana man Sartuinek revival hretuhai chun, tiemtuhai chun chu hre pei in tih. Sartuinek tlang, tlang an hning a, hmuk thing khawm a chang a nih. A kawl vela inkhawm lohai khawmin an hang en a, tlang chu an hning a, hmuk thing khawm a chang a nih an ti ni kha. Khang ang chi khan Pathien Thlarau Thienghlim sinthaw hi a va ropui lawm lawm de aw a. Ana, Pathien thil mi pek hi Thlarau Thienghlim ngirhmun hi a va ropui lawm lawm de. Ama hung tlung pha chun thutak po poa chun thuoi lut a ti cheu a. In suolnahai dam in hriet suoktir nawk a ti cheu a. Thlamuongtu dang ka hung tir ding a nih. Chu Thlarau Thienghlim chu in chunga tlung pha chun thilthawtheina khawm in nei ding a nih a ti. A va ropui lawm lawm de aw. Iemani hi chang hin chu chu a tak ngeia hmu theia ei nei naw hin chu thlaphangna dam, beidongna damin ei lo um nawk hlak sienlakhawm Pathienin a nauhai hi a mi lo umpui zie Thlarau Thienghlimin mi thlamuonin. Aw, hung lai ang khan tuin ka hmu thei naw che sienkhawm, i mi hmangaina thucha ka lungrila cham zing a nih, an dik em em. Zan lungzing beidonga doctor ko thei naw ei nei chang khawmin, tukhawm beidongna harsatna ruoma ei um a. Annawleh mi ṭhangpui ding ei hmu der naw chang khawmin Lalpa ei hang ti a, thlamuongtu Thlarau Thienghlim, ṭhangpui vartu Thlarau Thienghlim a hung tlung a. E khai, a va ṭha lawm lawm de aw. Hi Thlarau Thienghlim experience hi eini a ieng angin am a um ta a ti hi. Sandamna ei changna chau a ni naw. Ana, voituk khawm a ni ngei, Saikot khawtlanga dar 6, dar 7 vel khan hun an mi pek a, ditsak takin ka lungril a them khawp el. Thil inkawp tlat a um a. Israelhai ṭhuoi suoktu dinga Pathienin mihriem a tir chu Mosie a nih. Amiruokchu dan hmangin a ṭhuoi suok a nih. Chuong ang bawkin ei suolna inthoka mi intlana sandamna famkim mi pe dinga Pathienin khawvela mi a hung tir chu a Naupa Isu Krista a nih. Amiruokchu, chu Isu Krista el chun hun tawk naw. Hi khawvel se tak ela Harsatna le beidongna tam tak el. Aw, khaithla le rarul chukna chi hai dam, ainuve sena chi hai, phingṭam dangchar tuikhakna hmuna an pil bo nawna ding le an fe suol nawna dinga ṭhuoitu dingin dan a pek ang khan, a mi sandam chau khawm ni loin hi khawvela hin nekchepna dam, hri le hrai dam, tlaksamna dam, fahra rimsikna le harsatna chi tum tum, lungril sawlna chi tum tum ei tuok chang khawma mi ṭhuoitu dingin, sandam nau chau ni loa mi ṭhuoitu dingin Pathienin a Thlarau Thienghlim a mi pek a nih. Lalpa inpakin um raw se. Chu chu hmang futuhai chu an buoi ve ngai nawh. Lungngaina hmuna mi thlamuon a, nau nina mi inhriettir a, ei suol nina mi zuk inhriettir bawk a, a va ropui lawm lawm de. E khai, Pathien Thlarau mi inhriettir reng reng hi chu ieng anga suol khawm ni inla, ei ṭap khawma innui tho vel a nih, a ropui bek bek a nih. Beidongna hmuna mi thlamuon a, chau ngawi ngawia ei um khawma thilthawtheina mi pek a. Chu chu ni chu te ropui bek bek el a ni chu. Ana hman sandamna chang ringawt el hi hun tawk nawh. Thlarau Inthieng i thuom mihriem, ringtu rawngbawltu khawm ei poimaw a nih. Tulai khawvela sandamna chang ringawt, hre ringawt, thilthawtheina nei ta lo, thlamuongna khawm nei ta lo, suol inhrietna khawm nei lo, nau ni inhrietna khawm nei tak tak lo, thutaka hlak ṭhuoi lut um bawk lo. Chuong ang chu ei tam deu deu el. Inngaituo ngei ei tiu khai. Hi hi fahrain a mi fesan nawna an tah. Pathien Thlarau Thienghlim chun thuthlung hun laia chun chu an lar hlak a, thuthlung thar a ruok chun chu eini mi chengchil an tah. In kuoma chatuonin um tang a tih. Ama chu Thlarau indik tak a nih. A va ṭha lawm lawm de. Pathien Thlarau indik tak hin a mihai a maksan ngai nawh. Khawvel thlarau hin chu chu ei ṭhat lai po a mi enkawl a, fak tlak ei ni sung po a mi enkawl a. Pathien Thlarau ruok chun chu mi'n an mi hnawl lai, an mi tirdak lai le khawvelin thiem naw min changtir lai khawma a mi maksan ve ngai nawh. A mi chengchil ta hlak, kumkhuoin in kuom um zing ka ta, chu chu khawvelin an hriet nawh. Nangni ruok chun in hriet, Thlarau a ni leiin, a ti a nih. A va ropui lawm lawm de aw a. Pathien nauhai ni hi, unauhai, sandamna chang el a ni nawh. Thlarau i ṭhuoia um takna hi a ropui a nih. Khawvel i hmu phak nawna lai tak area a ni chu chu. Chuleiin chun, fahrain fesan naw ning cheu, a va ṭha lawm lawm de aw a. Khawvel tieng ei lan le ei lung a na a. Ei inhmangai hle ei ti khawm hin, tu khawm hin, khawlam COVID-19 problem lei hin sawrkarin a mi la chawm a na. June, July, August hung tlung a ta, mi chawm zing ta naw ni e, teu teu nawh. Pathien hmangaina in kuoma um zing tang a tih, a ti ni chu ti. Chuleiin chun Thlarau Thienghlim pek ei um hi, hi Thlarau Thienghlim hi tu am a na? Nuoma lamna el mei mei a ni nawh. Hlimna mei mei, biekin inkhawm suk inhawitu pangngai ve mei mei a ni nawh. Makhat chauha hnengdena le harsatna tuok lai khawma hlim taka mi umtirtu a nih. Thazawi ngawi ngawia ei um lai khawma thilthawtheina mi petu a nih. Ei suolna inhre thei der lo ei um lai khawma Thlarau mi pawl chun chu chu tu min hriettir ei ngai nawh. Vawituk khawm tho hlima ka lungrila um chu, thil dang kim chu hmu inla khawm hi hi ei la poimaw. Suol hre dinga mi san dingin Thlarau chau a ṭhangkai a nih. E khai, mani suol inhmu thei tlat lo vel, midang suol hmu zing el hai hi Thlarau mi an ni ngai nawh. Thlarau mi indik tak chun mani suol an hmu rawp hlak a nih. Chu chu Pathien Thlarau indik tak um dan lem a nih. Thutak po poa chun ṭhuoi lut a ti cheu a, thilthawtheina neiin in la um ding a nih ti hai dam. A ropui em em de aw. Amiruokchu tawp tieng hang hnai inla, chuong lai zing chun hi taka hin, fahrain fesan naw ning cheu a ti lai zinga hin, iengtizia Thlarau i chengchil nun nit nei ta siin, iengtizia tulai ei ram ṭawl ngawi ngawia ei um nawk el hlak am ning a ti aw, a ti hi. Ngaituo tham tak a nih. Lalpa ina phunhai chu Lebanon tlanga sidar thing angin inno hlut hlut an ta. Tuihnang pai ṭeuin hring hlut hlut an ta, tar hnung chen khawmin ra insuo rawp an tih, ti ni si, Thlarau i chengchil Pathien nauhai ni si, a ṭawlin ei ṭawl bawr bawr el hlak a. Ngaituo tham tak a nih. Salvation hmusuoktu William Booth-in a hril lawk kha, Pathien thu ang ema pawm chu ṭha naw sien la khawm, a hril indik em em, kum zabi 20-na hnung tienga thil ṭium tlung dinghai kha iem a na, simna tel loa piantharna, Krista tel loa Kristianna, va hawi ta de, a hla bek naw ni naw, ei hril lai zing khawmin ei zuk ngaituo el thei naw ni naw. Kristien ni si, Krista ngaisak si lo ei tam a ni naw. Kristien inti bawk si, Krista hi lu a nei lo. Piengthar inti si, suol sim si lo ei tam a ni naw. Ngaituo thei tam tak um a nih. Kohran ṭhuoitu ni si, innam dep dep ei tam a ni naw. Tulai lem chu aw, zu hmun sa hmuna umhai kuo hi ei buoipui a ni nawh. Kohran khawmin a mi buoipui bek bek nawh, ei sietpui nawh. Kohran ṭhuoitu tling phak ta, Thlaraua ṭhuoi um si lohai kuo hi ni hi ei thaw hla chu. Tlanga dan la pha lo, Pathien rawl hre pha lo, simna tel loa piantharna, Krista tel loa Kristianna, a ṭium de aw. Chu chau a ni naw e, Thlarau Thianghlim tel loa sakhuana, pangzat um de aw, sakhuo mi em em. En ta u, ni hnuhnunga thil hung tlung ding, mihriem nunchan ding Timothe kuoma tirko Paula lekhathawn a ziekna chun, mani Pathien hmangai neka, mani chau, mani lawmna chau hmangai lemtu dam la hung ning an tih. Pathien hmangai nekin mani lawmna hmangai lemtu hung ning an tih. A khel met a, a tlangkawmna chu iem, Pathien ngaisak hawina nei an ta, a thilthawtheina ruok chu awi naw ni hai. Pathien ngaisak hawina an nei ding a nih. Looking good. Hang en chun ṭha em em hawi an tih. Amiruokchu a thilthawtheina khawm kawl naw ni hai a, nei bawk naw ni hai. Thlarau Thianghlim nei ta lo. Sakhuona ṭium em em. Chuong ngirhmuna chun ieng ti zie? Ei rama hin chuong ngirhmun chu ei hraw nawk pel ta si. Ieng lei am ning a ti aw? Annawleh piengthar tahai chu Lalpan chatuonin fahrain a maksan ngai naw a ni naw. Ni e, Pathienin mi a maksan ngai naw. Amiruokchu a mi nghatsan hlak. Iemani chen a mi nghatsan hlak. Chu pha pha chun Pathien nghatsana umhai an hring zing ngai naw. Ieng tika mi a nghatsan hlak a ei ti chun, Thlarau Thianghlim ei suklungngai pha le te. Thlarau Thianghlim hi suklungngai naw ro, intlanna ni dinga ama chun inchika in um kha. Pa ropuizie, Pathien lunginsietna ei hril, ei hril a, Thlarau Thianghlim suklungngai poizie hi ei ngaituo ta ngai naw nih. Pathien Naupa sir de a, intlanna thisen thilna rana ruot a, Thlarau Thianghlim suknuortu chu ieng anga hremna nasa tuok ding am in ngai a? Ringtuhai kuoma a hril a nih. Ringnawtuhai kuoma a hril a ni nawh. Pathien Naupa sir de, intlanna thisen thilna rana ruot. Chuonghai popo khela khawm chun, a dang popo chu thuhran, Thlarau Thianghlim meu suklungngaitu le soiseltu chu ngaidam ni naw ni ti tawp el a nih. Eini hin Pathien, Pa, ei hang ta, mi hrem hmang, mi kangbo hmang mei ei hang ta. Khang lai zingin Thlarau Thianghlim inno em em, Pathiena mi pakhat, chatuon mi, mihriem ni bawk, Pathien ni bawk, chu chu suklungngaiin ei um nawk hlak a nih ti hi ei ngaituo ta ngai naw nih. Chu chu Thlarau Thianghlim ṭhang lo chun ṭhangthar kohran a fe thei ta si naw a. Thlarau Inthiengin din kohran a ni si a. Thlarau Thianghlimin thuneina a nei si naw lem chun chu fe dan a um le. Mizo hla phuoktuin, aw ringtu, tunge hruai ṭhin che? I nuna tunge lal ber le? Lal thu nghak loin i tlan ṭhin em? A hnuh let hun che a thleng thuai ang. Lalpa hruai thei turin inpe rawh. A va ṭha lawm lawm de aw a. Ringtuhai sandamna ei chang ringawt a ni nawh. Naupa chau pekin ei um naw a. A Thlarau Thianghlim mi kei ṭhuoitu dinga pek ei um ang khan, sandam ding ringawtin a mi intlan naw a. Thlarau Thianghlim kei ṭhuoina zui ding le chu Thlarau Thianghlim ṭhuoina hnuoia inpe ding chun Lalpan a mi ti a nih. Israelhaiin dan pakhat chau an bawsiet hmana an thi pha ni chun Thlarau Thianghlim suknuor hlaktu le suklungngai hlaktuhai hlim dan a um le. Ei tisa dit dan hin thlarau thil hi an kal em em Galati hang ti ma. Thlarau Thienghlimin ei thaw hla tak chu tisa thil a nih. A ngai thei naw em em. Tisa khawmin ei do tak chu thlarau thil. Chu chu khawvel hun hnuhnung tienga mihriem nun chana hin hrietna dam, varna dam, philosophy dam an sanga Pathien Thlarau Thienghlim sie lalna a tla hnuoi em em a nih. Lalpan ngaituo a tih hang tia Pathien kuoma inpekna tieng pang nekin ka hriet a nuom, ka hriet zing a nuom. Ka hriet naw ni lova insuktheina. Hrietna hin chu mi a suk uong hlak a ti kha an dik em em a nih. Chuleiin chun Thlarau Thienghlim ngirhmun hi a va poimaw lawm lawm de aw. Ei lo suklungngai kek a ni chun chu chu eini tieng pang hi dam dan a um nawh, hlim dan a um nawh. Chu chu ei suklungngaina ki chu tam tak khawm um me ti. Ka hringnuna khawmin ka hriet hlak a ni e. Pathien Thlarau nuom naw zawng tisa thil ka lut kek chun chu chu ka hmel a thum el a nih. En te u, phingpuina hin maw hmel a suk duk a. Hmel duk ku hi hmel sien ni naw, nuom le lo duk mei mei raw se. Ana chu lungrilna chun hmel a suk inthim a nih. Thlarau Thienghlim nei lo chun chu hmel hi an thim el a nih. Hmel sie ti khu hi ei hriet naw ning a ti e. Hmel sie ti hi hmai duk hai rawi. Mit kal le chu chu kha kha ti pal ei ti. Hmel sie ti chu chu hmel inthim a nih. Mi hang el hi an hmel a sie ni nawh. Hmel sie umzie tak chu hmel inthim a nih. Tu mana Bible-a ei hmuhai kha. A pakhatna Kaina. A hmel a hung inthim khup el ta a. Hmel inthim. Kha kha hmel sie dik tak a nih. Ieng lei a unaupa that tum. Thlarau Thienghlim kawl lo. Chu khela hmel inthim dang tum. Tlangval hausa chatuon hringna zawng. A hmel a hung inthim khup a, lungngai takin a fe hmang. Ieng leia inthim? Isu Krista hnawla a hausakna a ngai poimaw lem a. Kha kha khan ka hmel sie chu. Thlarau Thienghlim suklungngaitu le suklungzingtuhai chu chu ei inthim deu deu ding a nih. Amiruokchu, chu chu ngaituhai chu, e khai, Lalpan a mi kan thar pei ding a na, in kuoma ka um zing ding, fahrain fesan naw ning cheu a ti hi. Chu lai tak el chu, hieng hin ka ngaituo hlak a nih. Mobile ei tawk a, ei inkhawm laiin switch off ei thaw a. An le ei hang ṭin char a, biekin tuola dam ei hang on char chu chu. Message a hung lut ṭuk ṭuk a la ni e khang khan. A la hang update a message kha. Voi le khatin ei tiem se ngai naw. Chuong laia ka lungril mi hung themtu hlak chu. An le ka mobile ka off sung po po kha message kha khawlam a lo vuong le, khawlaia lenga ka hawng charin an hung el ning a ti. Annawleh, ka mobile off sung po po a call vel hin an invir el ning a ti. Ka mansa bul vel hin an lo lutna ding zawngin an invir ngat ngat ning a ti ka ti hlak. Inphalam um awm de aw chuong a ni chun. Ei hang hrilna san tak chu. Ngai ta, kawtkhar bula ngirin ka nawk hi, tukhawm ka rawl hria kawt mi hawng pek chu. A kuoma lut ka ta, a kuoma zanbu fang ka ta, ama khawmin fa bawk a tih. Thlarau Thienghlim ei lungril kawt hi ni tinin a mi kik zing, mi kik zing, amiruokchu tisain ei inhawn khum a. Chutaka chun aw, sungril tieng panga thlarau hlak chu chang thei loin ei siem a. Timothe, nangma i kuoma inkawltira um kha mut chawk rawh ti. Mut chawk hlei thei ta lo. Tisa thilin an khum zo ta. Aw, kha kha vaw koi dingin Lalpan a mi ti ni. Chu chu vaw koi a chun Thlarau Thienghlim sinthaw hi Pentecost ni ang chau naw khawm khan, vawisun ni khawm a la hung tlung zing thei tho a nih. Gideon le rawihaiin bel ruok chu an vaw koi a, sunga meiser hung chawkin hmelmahai an hne ang khan, eini hi tisa pil bel, tisa thilhai vaw koi a, mani insuknawituhai chun Thlarau Thienghlim ṭhangpuiin rawngbawl an ta. Thlarau Thienghlim ṭhangpuiin Isu Krista hnung zui an ta. Mani insung rorel an ta. Covid-19 le a 10 khawm hung tlung raw se. Covid-20 khawm a la hung tlung ding khawm ei hriet le. Iemani chang hin chu chu, rinumna ei ti vet, ei ti vet a chu chu a khai. Harsatna khom hi kei, Joseph chu tar tieng nau a ni leiin a pain a duot bik a, a ti a. A Joseph chau khan le a duot kha. Joseph a nauhai chen khom khu kha. Jacob-in Esau a hang intuokpui ding tak tak chun chu chu. A nauhai rawi po po. A tu le te danghai an hmasak tir a. A Joseph a nau takhai ruok chu chu a tawp taka hnung kharna. Iengkhom tlung sien la him chin a sien chu ti. Chuong ang bawk chun Pathienin a vanglai nauhai chu ka ti nuom. Judahai an nih, dan hmangin a enkawl a, dan ṭawng siin. A tar tieng nauhai chu eini Gentile hai hi ni, lunginsietna hmangin a mi sandam a. Ei tuor hi phal ta naw, ei tuor hman ngai ta naw reng reng. Ei suolna na loin a mi sukdam a. Chuleiin chun aw, tuorna ei tlung lem hin, ei hrat lem an nawm dik che chun. Tuorna nekin ei sietpui chu um awl khu hi ni. Lockdown khom khu hi ei sietpui ding. Mi tam tak chun ei pum el an ta, fak le dawn ei zawng. Ei hnung ang kawi zel hlak chu. Thil inhnik hlak ei hriet. Ei fak, ei fak el broiler ar ang el ei ni ta. Ei sietpui ding chu hi um awlna lem hi ni. Hripui hung inleng sien la, inleng raw se ka tina ni naw. An leng mek hai dam a dang dang khom. Harsatna le beidongna hung tlungin ringtu nun a sukfip a, a siem ṭha hlak. Ei hril nuom tak lem chu iem a na. Thlarau Thienghlim kan tharna nei ding hin. Ei hringnun hi insuk kawi a lo ngai lem an nawm e. Harsatna ei tuok hai dam khom hi lo ngai lem an nawm e. Khawvelin thil mawi hmangin an chawimawi a. Thil ṭha ṭha lak khawm a, thil thaw theina siem suok a. Pathien ruok chun thil kawi nawi hai fawm khawmin, mi ṭha lo le hrat naw, mi suol kawi nawi hai dam hmangin Thlarau Thienghlim an chawimawi a ni chu. Chuleiin chun eini khom vawisun hun hin Pentecost nia ang khan thil dang kim chu hmu inla khawm hi ei la poimaw. Suol hre dinga mi san dingin Thlarau chau a ṭhangkai a nih. Aw khai. Lalpa nauhai, Pathien nauhai ei na, fahrain a mi maksan ta ngai naw. Amiruokchu Thlarau Thienghlim hi thil thaw theina nei loin, ei sawisak a, eini chen khomin ei chau pha chang um hlak a nih. Chuleiin chun mani invaw nawi ei ta, hi pilbel hi tet kawi ei ta. Lalpa ta dingin thei tawpin ṭhang lang ei tiu. Lalpan eini a thuhril chakin, mi beng aw nuomin, ni tinin kawtkhar a mi kik hi hawng pek ei tiu khai. Ei ruolhai message hmu naw palin lau a, zan khawvara ei mobile ei on angin, Lalpa Thlarau Thienghlim pawl tharna chang dingin eini hi in on ei tiu khai. Chuong ang taka ei um theina dingin Lalpan a thu tharin mal mi sawm pek raw se. Amen.